sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa pinggion, tutok lang sa DCGB, Stabanggi. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Pilipinas, mga Bicolano, sa manaparte kan mundo. Good morning po sa Indo ka, boss. Hi, hi, hi. Magandang morning. Magandang morning na. Welcome sa programa Aldaw na Miyerkules ngunyan, Ronald, ano? Miyerkules ngunyan. Ay, 30 na pala ngunyan, adi. Ha? 30 na pala. Kaya pala naghubas-hubas na so wallet ko, ha. Kaya pala naghubas-hubas na. Sure ka? Ano na kita? Kumusta kita? Uy, kumusta ka? Kumusta ka po? Ikaw pong nagdadangugo niyang kumusta an sa imo tabing aldaw. Kumusta ka? Ismail sana. Ismail. Ismail. Magandang morning. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm fine to be with you. Ay, nako. Kung nagbarangkala na ng partido kang PDP laban, ano? Nagbarangkala na ang partido kang PDP laban. Pangyari sa Maabaka. Nagiriwal, kalaban na si Manny Pacquiao Buda, si Secretary Cosing. Rilo Lastara ni Presidente Rodrigo Duterte, si Manny Pacquiao. Ay, salbatan ng pangyari din sa Maabaka. Anyway, may enjoy lamang. Pero aram ko na kung saan masunod na presidente. Gari aram ko na kung saan masunod na presidente, mga tugang sa ano yan, ha? At masunod na presidente kang Pilipinas. Gari aram ko na eh. Gari yun na yan. Gari mo yan sa mga Pinoy. Hindi kung buburotuhan indo kung saan mga darlaga na presidente. Ronald Baldo sa Technical Department, sa Newsroom, News Manager Mar de la Cruz, atab na atab. Siring man po mga tugang sa Luwasan Mega Force Patrol, maghahatol din mga bareta in the morning. Mga baretang mainit sa morning hirit. Oy, sa mga taga-Daraga, good morning Tabi, mga taga-Albay District, mga taga-Legazpi Fort, Northern Barangay, mga taga-Southern Barangay kan syudad na ini. Magandang morning. Mga birthday celebrators, June 30. Ang bilis ng pang-isus ko. Sa aga pala, July na ano, Ronald, July na pala na. July na pala. Kumusta lamang kitaan sa tuoy? Nagbaba ang kaso kan COVID sa palibot, ha? Nagbaba ang kaso. Okay? O bueno. Aramantan mga buhay naman ng istorya. Hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buhay naman ng bareta, mga tugang in the morning sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini, Miyerkules. Good morning, mga padabatang mga senior citizen. Hinagad, mga tugang kamprobinsyan in Catanduanes. Sa Bicol Interagency Task Force, susog po sa rekomendasyon kan Catanduanes Medical Society na itaas sa level ang quarantine classification kam probinsya pasisiring sa enhanced community quarantine sa laog din 2 hanggang 4 na semana. Ako bilib ako sa hiro kang Catanduanes bako sa Karaw. Bilib ako sa hiro kang Catanduanes, ha? Kaya baga dit ang kaso ninda eh. Permisin na nasa preventive measures, ha?
nasa preventive measures hindi. Para daw magpautob din protocol, may kinaraman sa COVID-19. Sa ibong nalado, pighagad man kang gobernador, mga tugang sa mga eksperto kan Department of Health as a National Economic Development Authority na ayuson asin magtabang sa siring na bagay. Siniguro kang gobernador na ang mga magiging rekomendasyon daw iyo ang dahilan as rason para magkontrol ang padagos man na kaso nin COVID-19 sa saindang probinsya. Bawal ang pag-inom nin alak sa probinsya nin Sorsogon pon Hulyo 1 hanggang 30, 24 oras iyan. Ini po ang base mga tugang sa pinaluwas na order kan alkalde kang syudad din Sorsogon. Sorsogon City man sa napalan, bako man probinsya. Sorsogon City, 24/7, 24 oras, bawal ang pag-inom nin alak sa syudad nin Sorsogon. Maigpit na pagpapautob mga tugang kan mga protocol sa sensiring man. Hindi po pagkatapos na magpositibo ang 15 persona kada aldaw sa sinabi ng probinsya. Ini ang rason kung natata nagkaigwa daw ng pagtripo ng mga tao dahilan sa padagos na irinuman. Di kita nagkakatar. Nasa ba kita mga Pilipino? Adi, abo ba kita pagtaraman? Rason ng kapa, gusto ngayon lamang mag-relax. Iyon na sa nangayang kaugmahan mi. Iyon na sa nangayang kaugmahan mi. Iyon na sa nangayang libangan mi. Iyon na sa nangayang kaya tapos nga babawalan pa kami. Medyo kulang kita paminsan sa maski yung libangan mo, kung ang libangan mo yung minakaw sa kang pag-ulakit kan COVID, di ba? Wala pa niyang COVID sa samuya na barangay nga niya. Man nagmamaras, wala pa niyang COVID sa barangay mi. Sigurado ka na dahil dyan ki-asymptomatic sa barangay nindo? Na, di ba? Sigurado ka? Paano mo na siguro na wala ki-COVID sa barangay nindo na dahil man nahiling ang virus? Di ba? Iyan ang kwantay. Kaya paminsan mga tugang, mga sarawayon kita ka, boss. Iya po. Yan tabi ang mga dapat na may imagine na sa Sorsogon City, 24 oras po on July 1 to July 30. Bawal ang pag-inom nin alak. Liquor ban. Sa Kabaga. Mientras tanto, dito muna kita sa update mga tugang kan COVID sa Bicol Region. Ilingon ta daw, sumadahon ta daw sa report kan Department of Health kaso hapon. Mga tugang sa kaso nin COVID sa satuyang rehiyon. Ang aktibong kaso din COVID sa Bicol, 6,338. Mientras tanto, 102 ang naidagdag po mga tugang sa tuyang rehiyon kasuhapon. Ang Albay may 39, 19 sa Legazpi City, 7 sa Daragas, 5 sa Tabaco City, 2 sa Bakakay, Tigsararo ang Kamalig, Ginubatan, Manito, Pulangi, Asin, Santo Domingo, Kasabay, Antiwi, 3 sa Camarines Norte, 43 sa Camarines Sur, sa Catanduanes, Masbate, 0 case na naidagdag. Sorsogon, 26. 8 sa Sorsogon City, 5 sa Gubat, 3 sa Bulan, tig-2 ang Erosin, Magallanes, Pilar, Asin, Prieto, Diaz, mantang tigsaro ang Castilla, Asin, Huban. 148 po ang recoveries, mantang 7 po ang reported nagadan. 3 sa Albay ang nagadan, 2 sa Masbate, 2 po sa Sorsogon City. Yan po mga tugang ang latest na informasyon tungkol tabi sa COVID-19 digdi po sa satuya na lugar. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Yan mga buena manong bareta in the morning, sumada pasada sa Morning Hirit. Mientras tanto, Al Armario may buena manong report. Mga baretang may init, mga tugang sa Morning Hirit. Paringal, good morning, go! Good morning, Madi. Ang makahoy na lugar, patutukan dito sa may Oriental Hotel.
at dapat buktakan manin CCTV kamera kan syudad para mahiling kung si Irisay at mga pasaway na nagtatapok nin basura. Aros aga-aga na sana na may nagkakalat na basura digdi. Inot nang sinabi ni Boboy Canyo kan OCNR o Office of City Natural Resources na disiplina man sana asin kooperasyon kuta na kaipuhan sa kampanyang ini kan gobyerno lokal ana basura concern iyan kan gabos alagad talagang may mga pasaway mananggad diring kan na hiling at sa lampa namin bidan na taga-barangay 15 may service pang bihikulo nagtapok din basura sa lampa. Kaya mga poda ni Kanyo, itapok ang basura sa tamang lugar sa mga MRF o Material Recovery Facility kan sa indang barangay. Digdi sa may Oriental Hotel na ini, namumuro na madiscover kung si Rizay talaga ang mga gatapok ng basura kung talagang mabantayan na sana buktakan daw ng CCTV para mahiling ng gag kung si Rizay anong pasaway nagtapok din lalo pag matanga ng bagi. Ano daw ang pinalidad ka pag nadakop yan? May citation ticket man yan pa Oh. na big issue ang Pira. city. Day na pa ni Uboy, kapag kumpira, Mm. day daw niya paso citation ticket. Basta ikaw yung pinalidad sabi pa Pero pwede nga raranan niya. Di ba araw ka na sa lambang ang nagtapok yung basura, na-discover yung taga-barangay 15. Di pwede iluwasin ang pangaran kung sisayan after kan detalyadong investigasyon. Pero may kong nadadangugan, report ni Lowens, report ni Angie, na may nagtapok yung basura. Pero na kung naadidis na araman na, uning yan tuminapok si Henry M. Hindi man yan, oo. Di ba? Gari kulang lang kikuan, gari kulang lang ki medyo drastic move, medyo malaman na hero. Kumbaga masupkan, di masupkan. Ayaw man talaga na ba ito, tata? Ayan, disinjalin, pagiging bako disiplinado, ano man ay katakot ninda, kung totoo na talagang iyon tuminapok rin basura. Ay, sanata pangaranan na naging Boboy na Diba? biyo malagod. Siguro dapat gayon, ngaranan na ni amigo. Kung sisayan, ta siyempre, didiscover yun mo. Basta pag-confirm talagang iyon ang God, ano naman ang problema? Ay, sanata karoon na si Boboy. Diba? Ngani na makakuan na, Isus ka. Ngani na manultol. Pero may natikita na kaya na nagtapok yung basura dyan. Pero dapat kung kinadakop, Hindi ba na nga nito? So sa lamba, nadakop. natikitan ito. Nakikita nito. O, natatay liliwasan. Nag-hearing ito sa barangay. Ano? Nag-hearing ito Oo, sa barangay. natatay niliwas ang pangaran kung sa Raysay. Anta, anyway, mas kita mo bang due process na iyan, confirm mong nailing mo na yan tuminapok, totoo man. Yeah, may sanata karoon. Diba? Boboy, kung pinag nangaranan. Okay. Okay, Sige. so yung pa rin, kung karas ka informasyon, tigdi sa luwas, Anor Mario, din si Jimmy. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Salamat paringal sa report. At ang pagiging undisiplinado, ang bako tang disiplinado, dapat titapatan man niyang kimaurag-urag asin malutong-lutong na ano yan. Taday naman kita natitira sa pakiuron. Di ba? Ako napapagal ako sa pakiuron. Banati na po yan, Henry M. Di ba? Makawiyang bagang tinaraman mo na. Iyo mang giraray. Tala may iyo mang giraray. Itiraman iyo nga. Pera ka ng taram. Iyo mang giraray. Di ba? Ay. Ugari, talagang na ko pwede mag-uro official kibanwa to. Talagang makakanamit talaga ki. Dinaraman mo na pagtarlikodan mo, yung manggiraray, lagpas sa ibong natalinga. Diba? Dinisiplina mo na, etc. Yung manggiraray. Anong gusto? Anong gibuon mo? Madara mo pa dawan sa diploma. Di mo naman madara sa diploma siya at gibuon mo na kimalutong-lutong na aksyon. Diba? Di mo naman madaraan sa kwan, takita bagang tao, naturalisa, sa tuya, di ba? Ang mga maray nagibo, iyan, naog makita, pag nailing tang, ay maray niya ang ginibo. Pero may mga tao man, nakaipuhan mong umawon, kan nagibo kimaray, may mga tao man habo pag para umawon. Diba? Pero mas minalataw talaga ang gusto mong tanuson pag sala ang ginibo. Tanganing maging maray gabos.
arog ka iya. Naling mo nang bako man tapok ang gibasura. Tinapukan mo kibasura. Anong gusto mong sabihin, kaan? Para ka masigregate kibasura dyan sa barangay mo. Dahil mo kayang gibon sa, ibabarabad mo pa sa ibong na lugar. Pagkapadagit na naman, pagkapadagit na naman hindi ako, sus ko na Mga naman. sarawayon ka mo. Ah. Di ka palagit na naman hindi ako kunya na aga. Ay, iyan ang problema ta, mga tugang na mga tao. Kita, ako, kita gabos. Iyan ang problema ta. Iyan ang problema ta. Abo, kitang pagtaraman, tarami, tadagitsi mo. Tino ha. Ulit-ulit ang tino, tadagitsi mo. Pero dahil man siya nagbabago, kan dapat nagibuhon. Diba? Gusto tabay sa diri, abo kitang pagtino, tagabog at tabay sa diri kitang gobyerno. No, puro na sa nang ti, no, sa nang di na puno kay kati, no. Pero kung tumutol ka kang pigigibo mo, dahil ka pagitinohon. Nasabutan tabi. Opo, nasa sabutan niya mo. Iyan ang gusto ko. Very bad. Iyan, diba? Ay, Seda, ang lalaki. malang pagal, George. Your partner in the morning. Bueno. O, i-text na po mga... Sabi ka ba nag-text? Sabi ka nag-text. Garing nga may dysmenorrhea ka ngunya. Demon po, may ikon ang igwa ko kay ano ni. May ikaduang aldaw ko niya. Good morning, Tony Reyes. Good morning, amigo. Pagyayari sa maoraro. Kaya dipi, para nipis lamang ang book takaan. Okay no? Lawrence Barcena, may buena mano, may dagdag na report. Ali po dyan mga tugang sa luwas. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Lawrence, good morning. Buhian mo. Salamat, VP. Good morning. Ili nga yan dyan, Lawrence. Sinabi nang dahil mag-cross dyan sa bako pedestrian lane, minakross kita sa bako pedestrian lane. Ano gan ni? Pag naka-stop pa sa pedestrian Yeah. lane, minakross pa? Tino ha? Tadagitsi mo. Madam, hindi ka po magbalyo. Ay, pag muna ko ngayon ka, dekorasyon. Sain po ba ko ang madam dekorasyon? Balyuhan po ini. May nitun kaya na. Bata makulog ng tuhod ko maglakaw. Iyo. Anyway, kumusta dyan? Roger, Ihado? sabi BP, sa mga dagdag pang bareta, pinahimutikan ni Ken Nuida, kan Department of Health Center for Health and Development, Oh. DOH-CHD Bicol, Na? Health Promotion Unit, ang Na? mga nagkakalat na impormasyon as in reklamo online na aligadong nawawalat ang dagom pag nag-iiniksyon, oras na pinagbabakunahan ang sarong tao para sa COVID-19. Grabe man, gigari. Grabe man, may gwaki mga arog ka ng mga aligasyon. May mga araw ka na aligasyon, Oh, tala, nawawalat ang dagom. nawawalat na ang dagom. Ikaw baga, so in-election din ko, day kinagbulos. sa Makati baga. Tinusok, day man niya kinaglaog. Oh, pero yung, grabe man kung nawalat ang dagom. Dahil man da nawawalat. Yan, eksakto. Oh. Ini pinagunambitan ni Noida sa nangyaring press briefing kasuhapon. Nasala ang siring na mga hunahuna. Tapapano man daw na may araw ganing pangyayari. Iyo, Samantalang ang mga pigagamit na pang-inaksyon na pambakuna, mga disposable as in single use, Oh. as in talagang maingat ining pinagigibo, tangani ng matauanin marahay na salud ang mga tao. Bukod baga yan, igo ang keyboard, may nakaroskas yan. Paano mabari mong gibigla-bigla? Pangyari sa maoraro. Anli siguro kung ininiksyon ng kahoy. Aha. Kaptang tabi, BP kan pahayag ni Noida. po natatanggal yung needle from the syringe kapag ito po ay naitusok sa inyong part ng katawan. Naka-built-in po siya. It so happen po that this auto-disable syringe, ito po yung talagang nire-recommend ng mga
immunization programs kasi design po ito na ma-prevent na ang pag-reuse o paggamit muli ng syringe na ito. Tama. Kasi there is a policy what we call one syringe, one patient approach. Yes. Kaya itong syringe na to, nire-relock niya or nalilock niya automatically after ng single use. Ibig po sabihin, by the word disable, hindi na po maaaring gamitin muli ang pagkatusok or itusok muli ang karayom na ito sa inyo bilang mga pasyente. So, O, yan tabi, VP. Tama, si Sir Ken. Oh. Ni Sir Ken Nuida, ang Department of Health, may kinaraman sa tiring na bagay. Iyo baga. Tayo, pambihira man talaga. Unless na, pero may insidente kan, Lowens. Aha. Minahiro ang pasyente, biglang minahiro baga. Oo, taso nakikikig. Nakikigig, biglang minahiro. Paghiro, may mga insidente ka, naputulan. Pero, very rare na pangyayari yan. Correct. Di ba? Na biglang naputol sa dagom, nawalat. Correct. Pura kung nawalat man, anday ka man kan magadaan. Aha. Kikuan man sa nang kikusit. Mas makulog-lugod dito kung nagpahiro. Kikusiton mo. Kikusit. Solve ka na. Nawara ang tiunay. Aha. Okay. Kaya may midbid akong kapitan, ka nagpabakuna siya, takot siya sa dagong. Ngunyan. Ngunyan, tinios niya ng ganda, dahil siya magtaranta. Oo. Iyan nga ni ang piga ano niya, pigaha dito. Takot na nga ni ngaya ko sa dagong. Pag nawalat pa ngayon, mas lalo ngayon makatakot. Correct. Oh. Meron kan mga, naigo nga na kung maskula doon siya. Iyo. Takot kan tinusukan. Ay! Kuminura di talaga. Nagkakirig-kig sa mga yaon na masama. Pangyayari. But, nung ito, una ko, sabi kan sa baskulado, ay, Diyos ko, makulugon. Oh, hinda. Okay. Roger na BBP, ang pangapunan sa ni Nuida sa publiko sa parte kan na Department of Health na nangangapunan na mas marahay manggiraray na magsunod sa minimum health protocols kan ipinapagpautob kang gobyerno aron kang pagsulot nin face mask, face shield, as in physical distancing, dapat proper hygiene, tangani ng maibitaran anhelang na COVID-19. Okay. Roger, so yata BBP ang mga dagdag pag-istorya. Ako po si LDB. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa luwan. Basta Morning, Henry M. Alas 5:35 na, kabayan, mga kahirit sa tuyang programa. Uy, gusto na da ni Presidente Rodrigo Duterte na magdalagan si Sara bilang presidente. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pading Mar, good morning Pading Mar. Totoo ini Pading. Good morning, baby. Sabi yan ni amigo mo. Ni Roque, Hari. Pero kanya na aga, may statement si Inday Sara. Na, Ba bang yung picture ngayon ni Paniris kay Roque? Basta siya na. Sabi niya, dahil talaga siya mga kandidato sa pagka-presidente sa 2022. National elections dahil corona na yun, ikan sa indang pamilya. Ako talaga sa iyang mga maguro na magsabak sa pagka-presidente. ayo, naghururo na pala. Ito nga na ako ni Roque, Yung ano sabi ni Padiris niya? pero naraop na naman. Nanginuta na naman. Yung yan sabi ni Presidente. Yung pinagsasabi si Padiris ako. Awinda. Okay. Alright, panibagong kasanin vaccine for sale. Pitututukan kang PNP. Vaccine na pare? Vaccine for sale. Iko sa na-discovery sa Pasig. Yan. Nadakop ni na Mayor Pico Soto. Grabe talagang sarawayo na Pilipino. Aday. Kanya nag-alerto si General Elias Arta. Sabi niya, kung nangyari yan sa Pasig, baka posible mangyari sa ibang parte kan Metro Manila. Oo. Ay, sus ko kita. Yan nga ni sa Ligaspi Kaswapong, kadakol kan nagbako ng may pigarapunan. Taday, pag kinagdiluman na magbabarakuna para sa A2 hanggang A3. Ano daw, din, nasa natitawan sa A4. At iyo na nga ni, kung di paano kaya na
abo na so lokal na gobyerno gusto magsunod na sa tamang proseso abo nang mamimuhan. Nasirip mo, VP, kung no rin ma-expire. Yan sana. Oo. Sa pa, aling-aling ninda, nag-expire lugod. Iyon na nga niya. Okay. Alright, then tas tanto kusi. Tinawanin doon na dahil suportaran kang pinipilaban si Manny Pacquiao sa maabot na eleksyon. Bako, bako tinirada naman ni Presidente si Manny. Ay, kinol baga, call. Ginulpi baga? Kung ang napataritian si Secretary Duque, Oh. sabi ni Secretary Duque, nakakadismayaan niya. Ako si... Nakakadismayaan niya na pinagdududahan ng mga pundo sa bakuna at saka sa iba pa. Sabi ni Senador Pacquiao, ako ngayon, Mr. President, ikaw man siya na nagsabi duman sa suna mo na malala na ang korupsyon sa Pilipinas. Tapos ngayon, ano ngayon, kaya daw ngayon explicar ngayon ni Secretary Duque kung napasayin sa mga inurutang tang kwarta para sa panlaban sa COVID. Nakakadismaya talaga. Nag-iinit. Ay, wala. Ay, nangyari sa... Dahil nagkaroon naman maulian ini na duwang ini. Karoon na maulian. Araw mo din sa Pilipinas, maraming drama. Oo nga. Malay mo. Okay. Alright. Bako niyo, Presidente Duterte nagpatakot na makampanya kontra kay Pacquiao kundi mapatunayan ang tulong beses na may korupsyon sa administrasyon. Okay, nga ni sabi ni Pacquiao, call ngayon. Ayos man si Manny Call ngayon. Oh, ayos Sabi man. mo ngayong pangaranan ko, hindi ang ngaranan ko si Duque ngayon, please explicaran na. Nakakadismaya talaga. Nakakadismaya, Oo. Mientras tanto, bagong kaso ng COVID-19, nasa 4,000. Anarista, sobra 4,000 sa nakasunba. Ababa, nagbaba naman ang... Pero ano pa rin, nakareport ka boss sa mga laboratory? Firming may dahi. Permi may dae. Oo. Duman ako nagdududa. Yeah, firming may dahi. So dapat kung kumpleto, medyo makaugma. Roger. Pero kung may dae nakareport, medyo makaduda. Posibleng halang, pirmi ng halangkaw dyan. Roger that. Okay, taro pa din yung Bareta, FDA, nakakabawas daw ng severe cases ng COVID-19 ang Sinovac base sa indang pag-aaral. Aha. Ang karayan kang Sinovac, iyan mag-approve na kang WHO ba ko? Roger. Okay. Mantang mas maigpit na border control, pag-recommender kang DOH sa imbis na travel ban, matapos na i-extendir ang travel ban sa mga nasyon na may halangkaw na Delta COVID-19. Sa mga nag-apot sa Bulkan Taal, padagos pong alert level 2, ang Taal sabi po kang PWOX. Alright, so VP, yan mga headlines ko niyan na pagkagat dyan kang PYC Enterprises. Basta radyo, PYC nyo yan. 24/7 konektado ka kahit walang load. Pwede sa lalabs, pwede sa edukasyon, pwede sa disaster, as in sa negosyo. From Newsbase, Marnila, Daing Iba, good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat, Paring Mar, sa istorya sa Lado Nacional. Uy, 20 bago mag alas 6. Basta Morning, Henry M. Ange Galero, may dagdag na report. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong Bareta, dahil nagpupundo ang operasyon asin espersos kan gobyerno lokal ni Legazpi Tangani na mag-imponir ng disiplina asin kaayusan sa tinampo. Ini ang tinawan linaw ni Legazpi City Task Force Kaayusan Head Andy Marbella matapos na manotaran na haros nakalingaw-lingaw na naman ngunyan ang nagkapira manugod sa orden kan gobyerno lokal lalo na ang manungod
sa illegal na pagparking as in road obstruction. Sigun kay Merbelia, ang bilog na paghuna ninda matapos na maging puga-puga ng gaan ang road clearing program sa syudad kan nakalihis na mga bulan, katuwang ang DILG talagang matultol naman ang publiko alagad. Ang nangyayari ngunyan, balik na naman daw sa dati ang nagkapira, maski sa ina namang minaparking ang mga vehikulo maski na ngani sa mga bako man designadong parking areas. Pasalamat na sa nangunyan ang opisyal na mismong mga netizens na mga manager ng pribadong establishment o sin iba pa ang nagpapaabot sa inda ni na informasyon manungod sa nagkapira sa good na nasagod sa ngunyan, nagbabayodar man ginaray considering na orden. Kung habo daw mga pinarisaran din 1,000 pesos sa kod ang pagkaka-impound ng vehikulo, disiplina asin kooperasyon ang saliwat, nahahagadon daw kan sa indang opisina sa mga legaspenyo, maski na ang mga gika na sa ibang lugar. O ni Andyang gusto kong ihapot yan kay amigong Andy. Bako na po dyan kay si Andy Liit, bako si Andy Liit. Actually, ako, apresyado ko ang higos ni Andy, bako sa karaw, mahigos na lalaki. Yes. Araw kay ni. Bako sina nagka-clamp? Okay. Iyan bagang Rizal Street na yan, 4 lanes, bako? Yes. Kung ang auto nakaparada sa pinaka-outer lane kang tinampo, halimbawa ngaya, paano nga na pagpaliwanag ka? Halimbawa ngaya kung halik kang Legazpi, di sa ibo sa tuo baga, duwang linya yan. Yes. Puminarada ka, duman sa pinakagilid, sa luwas ka na kang gilid, kang kurit, itong pinakakurit baga sa gilid. Nagparada ka, duman sa luwas ka ito. Di ba? Oo. Pero ano yan, pwede mo iyan i-clamp? Iyan ang haputon ta sa enda. Tadakol ka na naggarapot man VP. Apunta daw ka si Busing Andy. Sige, sige. Ilan mo Washington Drive. Yan baga sa Washington, sa left and out, si pinaka-outer, si pinaka-gilid. Oo. Pinaka-gilid ba? Sa luwas ka kang kurit. May minaparada. Pwede yan i-clamp. Aramo, tagarot. May nagkapira na pagka naklampan dyan, VP. Actually, yan digdi sa may kon, may nahiling ako. Sa may... Digdi sa may St. Agnes. Sa inutan kan St. Agnes. Igo dyan. Igo dyan kay area na mahiwason. Digaro coffee shop sa ibabaw sa taas. Ay, yung mananggad. May daling mo yan? Before kang magtulay? Oo. Yan. May igo dyan kay mahiwas. Pero haloy na nahiling ko siguro, mga... Haloy na gayon, after 1 month na gayon. Basta haloy na Nahiling ko sa kotse, nasa kaparada duman sa mahiwas na espasyong ito. Sa luwas ka kang kurit. Nahiling ko may clamp. Yan ang i-verify pa kay Sir Andy. Di ba, nahiling ko may clamp. Yan ang kwan, yan ang gari, dapat gari iklaro. Siguro, clamp ninda, baka sa inang hiling bawal talaga. Baka kaya sa lugar VP, baka bako designadong, kumbaga, no parking ngayang area. Pero parking area to, kanso garo yan ang negosyo. Okay. Diba, nailing ko talaga, may clamp Halimbawa, digdi ka ngaya, ano pa ibang mga highway, basta yan na, tinampo, na nasa luwas ka kang itong pinakakurit na ito. Diba? May mga nailing ako na pika-clamp. Ang iba baga VP, nag-cause man yan confusion. Tada, hindi aram talaga kung pwede dyan mag-park ko Unless, na talaga sa nakabugtak sa taas ngayon no parking. Unless na nga ang Rizal Street talaga no parking sa naman na area, di ba? O unless ngayon ang tinampong Washington Drive talaga ngayon no parking sa lugar. Yan. Okay? Pero ang business ka, dapat mag-hazard sana dyan. Teka man kayo mga auto na pag nag-hazard, gari 30 minutos ng hazard. Tapos pag may nakailing, ay di pa man niya. Sir nga bako man nga sir parada. Stopping nga niya po ini. Bako man niya parking, stopping. Naka-hazard nga niya ba ako? Pero nga sir, 30 minutos ka na dyan. Mapigalat nga, pigalat ko si Mrs. 30. Sinalaan ko sa ago. Diba mabagang stopping sa parking? Yes, tama. Diba? Anyway, apoton mo kan si Bossing Andy. Yes, VP. Clarify ko man yan. Siguro nailing mo man kayo dyan. Nagkariling ko yan Na nasa luwas ka kang kurit, alam ko, bawal ka magparada kung sa tinampo ka mismo. Yes. Pero kung sa luwas ka na itong kurit na ito, dahil ka man makakaulang sa dalagang kan tinampo kan mga auto, ano yan? Violation yan?
Putot ko si Yeah. Sir Andy. Okay, sige. So, VP, yun para mientras, na may kinaraman sa road obstruction field, road obstruction field sa Legazpi City, inaaramon ta ang iba pang mga pigigibon ninda may kinaraman man dyan sa bagay na iyan. Ans Galero, this is it. Salamat Hans sa report. 15 bago mag-alas 6. Henry M. In the morning. Jimmy, nasalita may report man. Good morning, Jim. Kumusta dyan? Salamat, VP. Maray na aga sa mga paraantabay niya to. An clamor digdi sa 3rd district kan mga nasa LGU na mamalisyan padiit an alokasyon nin bakuna kontra COVID na nag-aabot. Bata sa mga nagparelista, iabot na ni Takig, tabaka ngayon kami arrestaron, tusukan kami sa lubot. So, saan ko na ang bayan nga ni Kan Pulanggi, nagpasar na nin resolusyon, nag-alokar nin pundo, sang 14,000. Bako alokar, malon, para ipakal nin bakuna, dahilan sa kulpi na nagahalat, nag-aabot na bakuna, kadiit, sa Piudoran ka nakagingal daw, minabot siyam sa nang bakuna, out of 68,000 na populasyon. Sobra 68,000 populasyon. Siyam na pidaso. Siyam na pidaso sana. Iyo ba ang pagkaparasabi ta nangangapunan ang gobyerno? Barako na ka mo. No, yan, wala Wala bakuna. man pinag-abot na bakuna. O sabi mo niyan daang July, August, gradakol na bakuna ang maarabot. Milyon-milyon. O baka kung makaarabot na sa tuya sa probinsya. Yeah, Yeah. baka nakunarog ka ng sistema, aaboton siyam-siyam da ang sistema na mangyayari itong sub 30 or 50% na target na mabakunahan sa populasyon. Iyo man ang medyo kulang sa tuya nag-arabot. Totoo yan, obserbasyon na yan. Pero ang hiling ko kaya, Jim, garapig priority sa walang kawon ang kaso. Huwag mga ka lugar. mananggan. So, yan man sinatabi, Bibi. Aros okay man, tranquilo man digdi sa koyang area of responsibility. Jimmy na salita di si Jimmy John. Salamat, Jimmy! 12 minutes bago mag-abot ang alas 6 in aga. Magbabalik ang morning hirit. Makalipas lang kan mga The morning. patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginakrutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Oras natin, oy, 7. Bago mag-abot, mga tugang an alas 6. Jomar Bien, may report. Good morning, Jomar. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Sa Bareta, sarong lalaki ang gadan. Matapos na maaksidente digdi sa Banwaan kan Malinaw Kasoda. Kan nagmamaneho siya kan sa iyang motorsiklo. Ang biktima, nabistuwa na si Gilbert Benitez Bon, 48 anyos, residente kan Barangay 1, Bakakay, Albay. Si Bon, dead on arrival sa ospital, matapos na makabanggaan niya ang motorsiklo na pinagmamaneho man ni Rene Calisen kan San Antonio, Tabaco City, na nagulpi man, rugadong maray, asin nasa ospital. Pasado sa report digdi sa Malinaw Police, alas 5:10 kasuod ng hapon, abang nagmamaneho ang duha kan sa idang mga motorsiklo. Nagkasabatan ini sa may Barangay Labnig kan Malinaw, Albay. Masabutan kung napano na, medyo mahiwas man sa pinampo, nagbanggaan, magkasabatan, nagbanggaan, nagkawaragas. Na duwa, talsik pareho. So motorsiklo, dominaro lang balang, nakasungsong sa gilid, sa kali. Asin, pinurot ng gadan, ining si Gilbert Bon. Grabe. Pantang grabe man so tama kay nini Kalisin. Imbestigaran takan Malinaw Police kung napano ano kausa kan aksidente na nagkasabatan ang duwa asin nag-head-on collision. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Renz Luna nasa linya. Kumusta ang tadaw ang Daraga, Albay? Good morning, Renz. Kumusta dyan? Yes, marinagis na bibi. Kasi na marinagis ng mga parantabay sa mga tugon niya nga mga bareta sa Roman na babae na nabiktima ni scam digdi sa Banwaan kan Daraga.
Ang biktima na may bilang na si Jasmine U.E. Camilo, 26 anyos sa Warang Agom, asin residente kan Alcenas Compound, Purok 7 Barangay Tagas Dargalbay. Ay sigunigdi sa pulis blat at digdi sa Daraga PNP kan kaswapon kan or nakaging mga aldaw nag-order ini na 10 biik or orig digdi sa sarong partikular na Chris Buena Obra sa Facebook asin kan nakaiguan na sa na pagbayad din down payment na maabot sa 9,575 pesos kan bigla na ining pig-block kan naunambita na binakalan niya ning urig asin kaya sa ngunyan warang naresibin ni sarong urig naunambita ng biktima kaya tulos man nag-report niya di sa Batura kaya Daraga PNP naunambita ng bagay ipinag-forward naman dyan sa Regional Anti-Cybercrime Unit dyan sa Kampoy na Semenola para sa magkakanigong disposisyon. Yan ang magdadabarat at sa luwas. Renz Luna, DCGB News. Salamat, Renz Luna, sa report. Salbatan, habo na mag-heroin anong ibunta kayo na mouse? Habo na mag-hero sa mouse. Malikan, ibugtakan ki ikos. Naghangon na so. Pwedeng i-off ko na mo ng CPU kayo ni. Nag-hero sa mouse kan kumpikan laptop ko kan. Sandali, ano nga sa gibunta? Isus ko, kalampas na naman kita, Mala, isus ko, kadakol kang reaksyon. Ito, sabi kan mga texter sandali. I-off ko na muna yung CPU na alpida, tapos i-on ko gararay. Restart. Naghangi. Okay, on and off. Okay, bueno. Sabi kan texter reaction naman sa mga report ka sa bago, pwede po, tatinampo pa ito kung sumampa ka pa sa sidewalk, lalo na. Yan, okay? Sabi yan ni 60 to 25. Sabi ni Kasag, maray na aga nga amigo, nagdinangog kami digdisay mo sa saod. Dahil sa namigo masyadong makairo, ha? Baka masabitan mo dyan si Paminta, boda si mga kaya pa mo dyan, dahil lang masyadong makabantiwas, Pag naputulong agat, problema yan. Kumusta dyan sa mga taga-Albay Public Market, Tabi? Good morning. Happy listening kay Andres Bejo ng and Pamilya Kang Kanaway, Malilipot from RMB. Okay, sige po. Ito. Tungkol dyan sa pagtapok basura, ang mga bagla na mga tao, ang mga nagigibukaan, deng konsensya, kaya daing mga asensuhan ang tao dyan. Wara mga disiplina, kaya grabe ang mga pagtrios kan mga ugakon. Maski sa ensa na pigtatapok ang basura dinda. Yan, okay? Another one, kung ako si Pacquiao, sinimbag ko si Digong na iluwas niyam ngo na susalin. Sabi ni 6925. Okay? Sabi po ni Jeril, ang rason kaan, daiman kaya ngaya ako takot ang basura kang maka-assign sa barangay ninda. Iyo bagang pigataram, sigurado dagit pa ito. Yan. Good morning, maray na gayud ang madakop magtapok ki basura, ki basurahan, ki plaki para maraman talaga ang nagtapok. Okay, pwede. Okay, Diyos marinaga sa tuya, gabos, mga mister, sabihin daw ki good morning, hadoki daw si misis mo, maghimom, nguna bata, imbes si misis mo, hadokan mo, ay, Dan, kung naman dan nagkari si panmuna naman dan, ha? Kutsinta na wara pa kami tubig sa Kimantong. Sus ko, hanggang sa ngunyan, dahil tubig ang Kimantong, ano ba yan? Morning, tanong ko lang ko regarding City Hall, Legazpi, pagdai pa nagpabaksin sa COVID, bali dai papalaogon sa trabaho, lalo na ang mga job orders. Gari ang fight na parang para tarakutan, mga job orders. Ano ini? Good morning, tanong po lang po regarding, hindi ko kaini, check po na tabi ni Angie. Ang tanong ko lang po regarding sa City Hall, Legazpi, pagdai daw nagpabaksin sa COVID, bali, dai papalaogon sa trabaho, lalo na ang mga job orders.
garo fight patarakutan. Toto kaning ko igwa ka ini si siya nagtarampo. I-text mo daw ako tabi. Si saya nagtaong orde na day ko maglaog kung day ka mo na bakunahan. Unfair yan, di ba? I-text mo daw tabi kung si saya nagtao sa endoki order. Tahapoton ta. Si saya po nagtao sa endoki info ki instruction na day ka mo maglaog hanggang day nababakunahan. I-text mo daw tabi ako ta. Ipahaputa sa mga pag-iriba. Diyan sa kaso kan taga-barangay 15, sa hiling ko dapat ripasohon kan kung efficient ang sistema kan pagtapok. Yan, okay? Aha, good morning, Hen. Ayun ni pala si Padeng Ray Romero, may text, 1 Juan 1:8, Juan 1:8 kung magsabi kita na mayo nin kasalan, dinadayatan sa dirita, asin mayo sa to ang katotohanan. Alagad, kung ikumpisal ta sa Diyos ang sa tong mga kasalan, lilinigan niya kita, saka papatawadon. Linigan kita kang kabustang kasalan, huli ta maimbud siya, asin matanos, kung sabihon tang day kita magkasala, ginigibot ang putikon ang Diyos, asin mayo sa tuan sa iyang mga tataramon. Okay, thank you pa rin, Ray. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Yan. Sabi sa ropang texter, kadakol palang kan text tao. Digdi po sa istansa, nagkuaman kito pad beneficiary. Kaso sinikrito ta ang mga member na kinuha, mga soltero. Sarong daraga, aki kang kaga, at aki ni kaniguan. O arog kay ni, ini po na sa imong reklamo, ireklamo mo po sa dole. Kung sa iya na aki ki barangay official dyan sabi mo, ireklamo mo tabi sa dole. Tangani na manultol ini, nganing matawanan tabi, ki magkakanigo na ano yan, na disiplina. Sutugang da sa kamsor, isos, puro mga taga-barangay sa nakakuha, yaon hampang kan sige po arog kay ni de ko na po basahon ni gabos na text mo ta de akong ebidensya kay ni dapat po ini idirekta mo tabi na ireklamo tabi sa dole inatupad na nag-issue kang tupad ngani po na ma-substantiate ang reklamo mo matawan ang kidisiplina ini po na mga pinag-aaligarta na nanglalan si tungkol diyan. Good morning tabi kay Madam Arlene Laguno. Good morning, Manay Arlene. Diyan sa Cruzada, Legazpi. Kumusta na kita? Dunya Arlene Laguno, Barangay 19, Ibong Salog, Dakulon, Daya, Ilaw. Nakabaga. Good morning, Ilawi. Ano ito? Aha, kumusta ang date mo kasuhapon? Saan hindi man na nag-date ako? Saan ako mag-date akong date kasuhapon? May brigada pagbasa po ngunyan, risky digdi po sa place me, tadakol positive. So aki ko, mapaeskwilahan, tamay mga mabasa sa inda. Ano daw limitasyon kay, alat mo na? Sa pong barangay ini, pakitext mo daw tabi sa ko, sa nga lugar ini, gusto mong sabihon mo sa mga aki nindo pipa duman sa eskwelahan taigwang mabasa sa inda? Napigbabawalan mo niyan ang face-to-face? Ay, oy. Kung tabing nag-text ako, detalyado tabi kung saan ini. Tagari, bako man maray na sa mga aki, papadaman sa eskwelahan para magbabasahan ka mo? Igbabawal nga na ang face-to-face ngunyan. Mo, bata nag-hadik ka, tada ko lang nag-positive sa indong lugar. I-detalye mo daw tabi kung sa ini na-text mo pa-double check ta tabi. Pakibati po kay John Peter De Leon, happy birthday niya today. Salamat po. Kagadon po an ano ito. Good morning. Tungkol po sa pagdistructor po nindo, baka po nasa sidewalk po nakapark. Iyo nga yan ang ihapota. Kung ano yan, ha? Pwede po yan maagihan kan tao, tamay korit yan. Okay. Umaga, happy payday, relax tabi day mag-init ang payo.
Mainit. Okay. Tamay lagnat ako. Kaya ba, I know you are wearing your best outfit, your sweet smile. Have a smile. Ate Marcia! Good morning, Tabi. Ate Marcia. Uy, nato nagparakuro kalintura ka, Ate Marcia. Nagpaparakuro ka. Alin naman, nagpaparakuro kalintura ka na naman na. Happy birthday kay Tiffany Angel Taulican San Miguel Santo Domingo Albay. Mama and Papa sa bata. Di ka ba nagluluwas? Okay. O bueno. Mabareta na kita. Tabi sa tuya na programa. Ang mga bareta susunod na. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga lokal na gobyerno dapat na maging mahigpit giraray sa minimum health protocols. Mass vaccination kan DepEd nagpapadagos. Lampas na naman sa 4,000 ang narehistrong bagong kaso ng COVID-19 sa nasyon. Inday Sara daing plano na magkandidato para presidente sa 2020 elections. Pacman daing makukuha ang suporta sa PDP laban sa masunod na eleksyon. Sa ibong nalado, 11 katao ang kumpirmadong nagadan sa pagrampahog kandusing iskalon na edifisyo. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal nangapudan po ang Albay Provincial Health Office sa mga local government units sa probinsya na mahigpit na ipasunod ang health protocols sa sendang nasasakupan na banumaan asin syudad tanganing masiguro na day madugangan ang kaso ng COVID-19. Sinabi ni Albay PHO Officer in Charge Stella Seneth matapos manotaran na igwana naman nin 39 aktibong kaso, kansiring nahelang na nagdala nin total na 2,137 sa mga aktibong kasong narehistro sa probinsya. Sayang sinabi na kinakaipo na magkaigwan nin lakdang ang mga LGU, tanganing masiguro na maipapasunod nin marhay ang minimum health protocol. Sinabi ni Dr. Israel Nara, Department o DepEd Bicol Medical Official na maabot na naman sa 385 ang mga empleyados kanasabing ahensya de gobyerno ang nakaresibin ng bakuna kontra COVID-19. Sayang sinabi na ang sendang opisina nagakaigwa rin master listing tanganing may sihan kun pira pa sa 76,000 na mga empleyados kan DepEd Regional Office ang kinakaipo na maisabay sa listahan sa mga priority lists. Enot kay ninanotaran ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad na ang pagkakaigwanin bakuna para sa indang mga bakuna depende sa lokasyon kan Department of Health sa indang tinawanin doon na gusto ninda na ang mga gabos nindang mga empleyados mabakunahan alagad sinda depende sana sa alokasyon sa inda. Educational assistance kanako Bicol sa mga barangay na pigpapaagi o sa mga official na pigpaagi dahil sa COVID-19. Al Armario sa detalye. Nagkulang pasalamat kan mga magurang an educational assistance ko niya na bigkatao kan ako Bicol sa mga barangay. Igon kay Congressman Alfredo Pido Carpin Jr. Aloy na ining programa kan ako Bicol maski arayo pa ang eleksyon. Managos ninda ining bigi po. Nakul na nga ni ang nagpakagraduar. Ngunyan dahil sa pandemyang COVID, pag na direkta o personal at mag-apply sa opisina ka na Bicol, kundi sa mga barangay officials na papaagi asin online. At mga barangay officials ngunyan, pigahanap naman
at mga pobreng estudyante sa kolehiyo para sa saindang educational assistance halin sa Ako, Bicol. Alarmario, DCGB. Oras sa Pilipinas, mga tugang 10 minutos pasado alas 6 nin aga, 19 na panibagong kaso ng COVID-19 sa Legazpi na rehistro sa siyam na mga barangay kaini. Detalye kay Ans Galero. Nairehistro sa siyam na barangay sa siyudad ng Legazpi ang 19 naman na panibagong kaso ng COVID-19. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na kasabay sa mga barangay na nakapagrehistro ng panibagong kaso, iyon barangay 18, Kabangan West kung sa Indua ang nairehistro di Tiringmangkan barangay Bunot na Duwaman ang nairehistro asin man ang barangay Taysan. Ang barangay Cruzada ang iguan ng pinakalangkaw naman na nairehistro panibagong kaso kung sa inuminabot ini sa walo, mantang Tigsararo ang nairehistro sa barangay Bagumbayan, Bugtong, Gugon, barangay 28, Victory Village, asin man sa barangay Sagmina. Kadaklan kan mga ini for verification pa ang history of exposure, mantang ang nagkapira iguan ni na close contact sa mga enot na nagpositibo sa helang na COVID-19. Sigun kay Alcalde Rosal, dahil naman na dapat na isa-date na nagkapirang mga residentes kan mga barangay na naunagbitan dahil sa naka-quarantine na as naka-admit naman ang mga personang ini sa mga designadong pasilidad kan gobyerno lokal kan Legazpi. Sigun kay Rosal, diyan nangangahulugan siya na kaipuhan pa talagang maging seryoso kan mga Legazpeño sa pagsunod sa mga minimum health standards daw na ngani na kan mga nakalihis na dahil ba kutanaan kaso ng COVID-19. Mentas tanto sinabi ni Rosal na magiging magwiraray ang gobyerno lokal kan Legazpi sa mga residentes kan syudad dahil sa posibleng sa maabot na semana o minabot naman o umabot naman ang mga dugong na bakuna gikan man sa gobyerno nasyonal. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGP. Mga tugang, igwaponin 1,126 na aktibong kaso ang probinsya Canalbay, mantang ang Legazpi City, igwanin 1,009 o 1,009 na aktibong kaso ng COVID-19. Ini po base sa kasahuring report na ilinawas ng Department of Health sa ibong nalado, mantinidong nakahalangkaw ang kaso ng COVID-19 o aktibong kaso ng COVID-19 sa Camarines Sur na igwanin 1,260. Napag-araman man na ang probinsya kan Camarines Norte, 306 ang aktibong kaso, mantang ang katanduan ay 114. Sa ibong nalado, ang Masbate, 630 o kaya 88, mantang ang Sorsogon 294, mientras ng Naga City igwanin 1,462. Total na bilang may kabilugan na 6,338 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bicol, sigun yan mga tugang sa Department of Health. Napag-araman ng DOH ngunyan padagos ang espersos na ginigibo para padagos ng makontrol ang paglakaw kang kaso ng COVID-19. Enot kay ni, kasuhapon sa sendang informasyon na ilinawas, may dagdag na naman na 7 na nagadan dahilan sa COVID-19 sa Bicol. Ang 7 iyan, 3 sa Albay, 2 sa Masbate, asin 2 man sa probinsya kan Sorsogon, mantang ini may kabilugan ng 542. Sa ngunyan ang Kabikulan, mga tugang igwaning kabilugan na 17,602 na kaso nin COVID-19 magpunpakan uminaging Marso 2020 hanggang Hunyo 28, 2021. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang hali po dyan sa luwas. Rubber dam sa Busak ready na para makapagpabulos ng tubig sa mga irigasyon. Bad news, may raot na naman na dike sa Barangay Mayao. Kaya dai pa napapadalagan sa kabaasan ang tubig. Sagko dahil repair ang dike na narangka kan Bagyong Kinta. Jimmy, nasalita sa detalye. Haros ready na ang bagong rubber tube o rubber dam sa Barangay Busak sa UWAS na mag-operate para mapadalagan na ang tubig hali sa salog pasiring sa mga irigasyon kung UWAS sundo sa Libon. Alagad may saro pang problema na nagbuta dahilan sa maidiki na nabringga kan Bagyo Pangkinta sa Barangay Mayao
na dahil pa nare-restorar hanggang sa ngunyan. Sinabi ni Kapitan Raul Sirio, Presidente ng Farmers Irrigators Association, na nabid na nasabing proyekto kung saan ang kontraktor nagngangaran na Primo David kan Purdap Construction, anday masabutan na taday pa nagpupuon ang trabaho. Dapat masulat tulos ang diki sa pagsabing niya na butog na ang rubber tube kay buhan, mapahalangkaw ang level ka tubig para bumulos na ini sa mga irigasyon, pasiring sa mga kabasan, alagad kun rapak pa ang diki, natural, madalagan ang tubig sa mga harababang lugar imbis na sa irigasyon. Sa ngunyan, sigon kay Kapitan Raul Sirio, pangapuda niya sa DPWH na dirihira na ang kontraktor na puna na tulos ang proyekto para makapagpunaman na magtaranom ang mga parauma. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alas 6:15 oras sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng lima, 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala,
Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na! Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. GB News Express. GB News Express. Alas 6:22 oras mga tugang sa Pilipinas. Padagos kita sa mga bareta. Bicol Region mantinidong ligtas sa panibagong variant kan COVID-19. Luens Barcena sa detalye. Namantinir na dainin panibagong variant sa Kabikolan maski sige anlakop asin dugang nin kaso kan COVID-19 sa palibot. Ini ani pinagunang bita ni Kenuida kan Department of Health CHD Bicol na wala pa nin lineage o variants of concern ang Kabikulan makalis makaresibisinda nin surat na an sa indang ipinasang sample sa Philippine Genome Center kan Mayo 14 dahil nagpositibo sa kung ano man na variant na presente na sa palibot. Idinugang Paninuida na sa mga suspected asin nagkaigwanin helang sa National Capital Region nin mga siring na bagay bago pa man makauli naka-recover na asin an iba naka-recover na asin na-discharge na hali sa COVID-19 facilities. May mga ipinaalerto ang Epidemiology Bureau kan siring na bagay susog kay Nuida kan mga nakaliis na aldaw alagad bago pa man nakauli ang mga ini natamaan nin variant naka-recover na muna. Ang pangapunan manggiraray kan Department of Health susog kay Nuida, iyo ang padagos na magsunod sa minimum health protocols ang publiko ngani na maibitaran ang impeksyon darakan COVID-19 asin dai na mag-abot pa sa panahon na maglala ang sitwasyon dahil sa pagdurunong kan ibang mga tao. Dagdag na bareta, ako po sa LBB. Nagkatalaan pong ilansar ngunyan aldaw ang Family Medicine Residency Training Program para sa mga doktor kang probinsya kan Sorsogon. Konsen igwanin 31 trainees hali sa district hospitals, rural health units, asin mga bagong doktor na kaibahan sa masa irarom sa training program sa laog nin 3 hanggang 4 na taon.
Sigon sa Sorsogon Provincial Information Office, ang nasabing programa pigbilog kan Sorsogon Provincial Hospital as in family medicine consultant sa pamamayo ni Dr. Eileen Espina. Kaibahan ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH. Ang nasabing training program arog kaini saro sa mga kaipuhan asin requisitos para sa paglangkaw kan level kan Sorsogon Provincial Hospital hali sa level 2 hospital pasisiring sa pagiging level 3 hospital. Mga naraot na street lights sa sentro padagos na pigpapakarahay kan Municipal Engineering Office sa Daraga Albay. Lowe kaya Renz Luna sa dagdag na detalye. Puga-puga gunyan ang pag-aayos kan Municipal Engineering Office kan Daraga Albay sa gabos sa mga street lights digdi sa sentro kan Daraga. Sa paingirat ni Engineer Fiel Montaliana na kung sain gamit ang mga bagong ekipahe kan naunambitan ng opisina, ipinag-ayos o pinag-ayos na ang mga street light magpun digdi sa may barangay Kimantong Daraga Albay, pasari digdi sa mga laog ng mga barangay Arukan, barangay Ilawod, Bagong Bayan na iba pa. Sigun sa naunambitan ng opisyal ni sa Runindang Espersos, tanganing maligtas ang mga motorista maginman ang mga nag-aaragi lalo na pagkabanggi na maiwasan ang mga kriminalidad asin maginman iniman ang nakabot sa indang reklamo kanagkapirang mga nagbabrayahe na kung sain warang street lights sa mga lugar asin inot naman yan ng inayos kanon ang bitan ng opisina ang street lights digdi sa mga barangay Tagas Daraga Albay na sa roman yan sa pinagreklamo kanagkapirang mga motorista lang lalo na pagkabanggi na kung sain talagang madiklom asin halos wala ng mailing sa agihan. Mga nagdabareta Renz Luna, DCGB News. Iba pa niya tong mga bareta sangguni ang panlunsod kan tabako naghagad na isabay sinda sa pagplano kan pagbabago sa merkado publiko. Jomar Bien sa report. Inagad kan sangguni ang panglungsod kan tabako sa market administrator kan syudad na isabay man sinda sa mga pagpaplano kung ligong mga babagohon na sa merkado publiko, partikularmente sa pwesto kan mga paratyenda. Ini ang ilinuwas ni City Councilor Julay Asada matapos na ipapod kan sangguniang panglungsod kasudma si Alwin Nunez, ang market administrator kan syudad may koneksyon sa nasabing isyo. Sinabi ni Kagawad Asada na daisinda, nakakaisi o pigpapaisi o isasabay, ipigkasabay man lamang sa plano kung may mga pagbabago sa mga pwesto asin iba pa di sa merkado publiko. Kung kaya, kung nagkakaiguaning problema na minadulok sa sanggunian panglungsod, kapa man sinda, asin din daram kung ano ang solusyon asin dapat na gibuhon susub kay Asada na mas magayong gayod na kung igong mga planong pagbabago sa merkado publiko, i-konsulta naman direktamente sa sanggunian panglungsod para makatabang man sinda sa mga dapat na gibuhon asin kung makaiguanin problema, tulos man sindang makakapag-simbag makaresponde asin makagibo man min remedyo. Yan ang report, Yomar Bien, DCGB. Mga tugang, iba pa niya itong mga bareta ngunyan, puminakol po sa sobra sa 4,000 ang naristrong panibagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa ipinaluwas sa datos kan Department of Health, naristro ang 4,479 na mga bagong kaso ng COVID dahilan para suminakat ini sa totalmenteng bilang na 1,404,58. Sa nasabing bilang, 50,037 o 3.6%. Ang aktibong kaso, 6,471 man ang maidagdag sa bilang kan mga nakarecover sa virus. Kaya nasa 1.3 milyon naman ang kabilugan na bilang kay ni 234,557 ang bilang kan mga nagadan sa COVID-19 matapos madugangan nin 101. Sa giraray na pinahimuti ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na makandidato siya sa pagka-presidente sa taon 2022 national elections. Suhay ini sa pinag-insistir kan Malacanang na gusto na ni Presidente Rodrigo Duterte na magsunod sa iyang girang aki na si Mayor Sara sa
sa iyang posisyon. Sigon ka sa alkalde kontra sa iyang mga magurang na sumabak siya sa presidential election sa masunod na taon. 2 beses na nindang na paghurunan kan sa iyang mga magurang na makalihis ang nagkapirang bulan ang isyu sa politika asin pinanindugan kan mga ini ang sa indang pagkontra. Eno ta sinabi ni presidential spokesperson Harry Roque na minsan pang sinabi ni Duterte na gusto na kaining magkandidato sa pagka-presidente si Mayor Sara. Mientras tanto, ipinaglansar na sa siyudad din Manila ang pigaapod na Manila o sa Manila Medical Center Hospital ang pigaapod na Robotics Rehabilitation Program para sa mga pasyenteng nagsasararam sa physical therapy. Sigon kay Manila Mayor Isko Moreno, na parte ni kan sa indang local government program continuous development para sa mga medical facilities sa distrito o kaya sa siyudad nin Manila na pinagpapadalagan ng mga hospital. Sa tabang kang Robotic Solution Incorporated and city government, iyon nagrenta kainin tulong unit nin hybrid assistive limb. Na iyo ang nagataon nin Advanced Robotics Rehabilitation Program Technology. Sa pagikan sinabi ng bangkay ang mga pasyente, matatabangan na mairahay ang sa indang namamatean, may kinaraman sa spinal cord injury, Parkinson's disease, stroke, traumatic brain injury, asin progressive and infected pneumomuscular disease. Ginawan doon ni Mayor Isko Moreno na sa pag-upgrade kan serbisyo kan mga ospital, mas dakol na mga malininyo sa sinkataraning na lugar ang matatabangan kaini. Posibleng dai. Ini ang simbag ni PDP Laban Vice Chairman Alfonso Cosi sa kahaputan kung posibleng maging standard bearer ni Senador Manny Pacquiao o si Senador Manny Pacquiao. Sinabi ni Cosi na panuman susuportahan kan ang senador, mantang siya mismo nagsusulukan sa diri niyang harong. Sigon kay Cosi, mas makakalaom nin suporta kan partido si Bongo PRRD tandem kung ini ang pipilion kan hepe hekutibo. Alagad piglinaw ni Cosi na wara pa sagkod ngunya na napipili ang partido na standard bearer kay ni para sa 2022 national elections. Pigdeklarar na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang sarong national priority ang teenage pregnancy prevention. Ini para masolusyonan ang kausa kan pagitaas kan bilang kan insidente atab na pagbados kan mga kaakian. Serarom kan Executive Order number 41 pinirmahan kan Presidente kang Hunyo 25 mapautob ang gobyerno nin mga mekanismo para maiwasan ang teenage pregnancies. Papahiwason man kay ni an access sa comprehensive sexuality education as in reproductive health as in rights services. Hinagad sa nasabing direktiba ang sangguniang kabataan na magbilog nin mga interventions para mapugulan ang teenage as in suportaran kay ni ang mga teenage mothers. Alas 6:32 oras sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes!
Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Nagtiripon kasuhapon ang mga lider gikan sa state as in territory kan Australia kaibahan si Prime Minister Scott Morrison para sa sarong emergency meeting. Katakod ini kan pagbutwa kan COVID outbreak sa Sydney, ang largest city sa Australia, kung saan puminakol sa 128 ang narehistrong kaso na pigokonektar sa mas nakakaulakit na Delta variant na inot na na-detect sa India. Dahilan kaini sa ngunyan naka-lockdown ang Sydney na maduran din sagod sa Hunyo 9. Nagkapirang kaso din mga infections ang narehistro sa Northern Territory, Queensland, as in Western Australia. Sa remote area kang Northern Territory, nakapag-rehistro din 7 kaso dahilan para palawigon pa ang ipinapautob na lockdown sagod sa Biyernes. Capital kang Northern Territory ang Darwin. Sigon sa mga opisyal, nagpuon ang Delta outbreak na narehistro sa Northern Territory sa sarong mining camp. Ini ang kainot-inuting pagkakataon na nakarehistro nin mga kaso nin dakol na parte kang nasyon may koneksyon sa COVID-19. Pinunana po kang AstraZeneca as in University of Oxford ang pag-aadal kung efektibo ang sendang modified vaccine kontra beta variant na inutang nagpoon sa South Africa. Ang nasabing trial, papartisiparan kan 2,250 na mga partisipantes gikan sa Britanya, South Africa, Brazil, as in Poland. Isinabay maninda ang trial sa mga tao na fully vaccinated na sa AstraZeneca vaccine as in Pfizer vaccine. Ang bakuna inapod na EZD2816. Pigdisenyo gamit ang parehong base arog kang primerong shot kan AstraZeneca, alagad may mga minor genetic alteration base sa variant kan beta. Sinabi ni Andrew Pollard, Chief Investigator and Director kan Oxford Vaccine Group sa University of Oxford, na importante ang testing booster doses sa mga existing vaccines sa bagong variant in bakuna para masiguro na mas handa sinda kontra COVID-19 pandemic, lalo na kung kinakaipon ang paggamit kay ni. Napag-araman na naging matrayon po ang programa kan Britanya sa pagluwas kan bakuna, alagad day aram kan mga eksperto kung saan sagkod ang durasyon kan proteksyon kay ni.
Mas magayon na proteksyon sa lawas ang paggamit ng duwang klase ng COVID-19 sa primero asin ikadawang doses. Ini nagluwas sa pag-aadal gikan sa United Kingdom ng COMCOV trial efektibo. Pwedeng epekto ang duwang dose ng Pfizer, duwang dose ng AstraZeneca o maski kombinasyon kan duwang nasabing bakuna. Nagluwas sa resulta kan trial na natudukana nin duwang dose kan AstraZeneca vaccine may makusog na immune response kung sain sinda natawan na nin kadagdagan na booster. Sinabi ni UK Deputy Chief Medical Officer Professor Jonathan Van Tam na pwedeng gibuhon ini sa mga nasyon na igwang dakol na supply nin bakuna kontra COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may darakan istorya. Paring Mar, good morning. Good morning, VP. Pwedeng mag-koordinar sa lokal na gobyerno ang mga personang kaibanan sa Priority Group A1, A2, A3, asin A4 na aning makapagpalista asin makapagparehistro sa COVID-19 vaccination program kan Department of Health. Sigon sa ahensya, alato na nanunsyo o text, so apod kung narin ang sa imong nakatalaan na schedule ng pagbakuna. Sabi sa DOH na dapat aramon ang tamang impormasyon sa arong pagirongdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas at mayaram. Business News. Business News. Pigalauman po na maitaas ang demand kan bagas ngunya na 2021 sagko 2022 sagko o sa sigon sa Global Agricultural Information Network o GAIN. Sa report na pinalawas kan GAIN, pinaglaong man na masakat sa 14.6 million metric tons o MMT ang demand kan bagas dahil sa langkaw na produktong lokal o mga domestic output. Mantang paliwanag pagkainin ang halangkaw na produksyon ng bagas dahil sa pagitaas kan bilang nin populasyon kang nasyon kasabay kan pagsakat kan konsumo kan mga namunwaan. Mapo na market year sa maabot na Hulyo asin matatapos man sa Hunyo sa masunod na taon. Sa 500 years of Christianity. Mga tugang, dagdag na kaaraman ang 5 religious orders na namanduhan kan Espanya na ikalat ang Kristyanismo sa Pilipinas. Iyon ang Agustinians na ibanan si Legazpi. Ang Discalced Franciscans kang 1578, ang Jesuits kang 1581, ang Dominican Priests kang 1587, asin ang Agustinian Recollects na mas midbid sa apod na Recoletos nagabot kang 1606. Nagkasurundo sindan na magdestino sa malinlain na lugar para sa evangelisasyon dahil kalat na sa ang komunidad kan mga katutubo sa mga isla. Ang Agustinian asin Franciscan nag-cover ang Katagalugan mantang ang mga Jesuits igwaman sa dit na area sa Manila. Ang Dominican nagpasiring sa mga saudan o plaza na bistado sa apod na paryaan o bagsakan kan mga produkto kan mga Chino. Ang Norte na pairarom sa Agustinian, ang Camarines sa Franciscans, Jesuits sa Visayas, asin sa halaawig na panahon para ber maglaog ang Jesuits sa Mindanao. Sa 500 years of Christianity. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga bareta hali po sa News Base kan DCGB. Sa pangaran po ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Andy Espinar, asin po Angel Mostaza, sendong nadangog ang mga baretang totoo. Garantisado, asin sigurado.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title.
Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Bago at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Sa pulugan payasing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Oy, tama ito. Tabi, kung gusto mo maging milyonaryo, dapat po Jim's Coffee ang kape mo. O ang mga drop boxes tabi digdi sa DCGB, medyo papano na. So mga nagahabol tabi kang draw. Sa maabot na July 20, kailan ito? July 12, July 20, ano ito? July 22, tama? July 24, O, July 24, mga tugang may drop box po digdi sa DCGB. Yatod na lang indo digdi tabita. Ano yan, para mas madali. Pipick upon yan, mga tugang kang mga taga Jim's Coffee digdi. Mga perang aldaw bago po magabot ang July 24. So, sa July 24, ang gabustabi na naghulog nin entries sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo, may chance sa kapo na manggana nin sanggatos 1,000 pesos, buda 27,000 pesos man sa indong partner outlet. So binakalan po nindo. Anom ang manggagana tabi nin 100,000 pesos. Yan. Okay? Anom yan. Kaya po, so gusto so dyan manggagana tabi, may chance ka mo na manggana ni 1 million pesos sa maabot na Disyembre. Okay? So, maski po, iyan nagabos na entries dyan, tabi, kwalifikado ka, isasabay manggarayan sa entries para po sa grand draw, mga tugang sa December 22, na may chance po ikang maging milyonaryo. As in po, may 27 winners man nin 27,000 pesos ang kada saro, mantang 100,000 po mga tugang sa tuya tabi na partner outlet. Okay? Kaya po maghabol na, magbaka lang kay Jim's Coffee, iba-ibang variants yan, magkuha po nin 5 sachet, ilaog mga tugang sa puting sobre, sa luwas ngaranan, address, edad, contact number, importante, permahan po. Asin po, isurat ang variant kang kape na sendong ibinugtak na sa laog. Asin po, pangarang kantinan kung saan binakal, asin po ang promo title. Ang promo title na po, magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Yan. Happy birthday po kay Ate Babes Arancilio ng Barangay San Roque. Ando na ko, sinara na sa radyo ka ito. Sabi niya sa kuya, ngunya na aga, then na nga ako madangog sa imong yan, tali mong epic greet, so amiga mo. Kung sinara na sa radyo, baka naglipat na kibang radyo kayo, Ronald. Kundi, garo day niya man matitios talaga ako, daday niya ako dangugunta. Malangan paborito niya ako. Ate Babes, happy birthday tabi sa imo. Ate Babes Arancilio. Mientras tanto, birthday man ni Gary Lungasa
kan Purok 5 Dapdap Legazpi from Jane Longasa as in bilog na familia, stay healthy. Yan. Sabi yan ni Kuya Ronald Baldo, pinarward sa ko ni Kuya Ronald. Sa si Kuya Gary Longasa ngayon, birthday ko niyan sa Purok 5, diyan sa Dapdap. Hali kay Jane Longasa, asin sa bilog na familia. Okay? Igwa pa ki mga, ano yan, good morning, Tabi. Older now. You're growing older now. Okay, ito. Salamat sa APEC, taigwa na nga kaming kuryente, sabi ni Madam Emily. Dr. Chris Gianan, good morning, Tabi, amigo, sa Saimo. Okay. May advisory digdi, Tabi, alat ko na, may pinarara sa kuya, so amigo, na advisory, pirmado po ini ni Secretary Galvez Jr. Yan, ha? June 23 po ang petsa kaini, 2021. Hali po sa National COVID Vaccination Operation Center. Advisory number 54. Yan. Sabi digdi, mga tugang ha, pero kasuhapon, duman sa vaccination site sa Legazpi, kadakol journal kan mga vaccines na naghalat sa mga mapabarakuna. Okay, ito. Philippine COVID-19 Vaccine Deployment and Vaccination Campaign. Guidelines on the vaccination of immediate family members of healthcare workers under priority group A1. Ini sa mga miyembros tabi kan mga healthcare workers, mga kapamilya, mga tugang, tapighalat piga para tararambagay nila dapat natangay taday titap ang priority so agom, so aki, so tugang, kasarabay sa harong kan mga kan mga persona na nagtatrabaho na klasifikado mga frontline workers hearing sa mga nurses, midwives, doctor, etc. Now, this advisory is issued to guide all regional and local vaccination operation centers, local government implementing units, and vaccination sites on the vaccination of immediate family members of healthcare workers under priority group A1. Hanggang nga ningo niyan, dahil pa naubo so A1 buda A2, pati ang A3. On May 27, 2021, the IATF approved the inclusion of the immediate family members of health workers o healthcare workers under priority group A1, tabi. In view of this, the National Task Force Vaccine Cluster is in consultation with DOH hereby provides the guidance for their vaccination as follows. Yan, ha? 1. Immediate family members of healthcare workers shall refer to all members 18 years old and above of the household when healthcare workers leaves to include housemates, helpers, and drivers. Yan. Pati palan sa mga drivers mo na kasambahay. Tapos siyempre, saro ka mong harong, dapat matawan ka magkiproteksyon. Supply permitting all vaccines, whether national, government, private sector. Yan. Okay? O klarado po yan, ha? The vaccination shall be done by the LGU in other place of residence or in the health facility where the health
worker is currently employed. Yan. Kung saan po nagtatrabaho sa mga health workers, dumantabi yan mga tugang babarakunahan. The vaccination for the group shall commence immediately nationwide upon the release of this advisory. Ang date kay ini mga tugang June 23, 2021. So meaning po, ang mga pirmado yan Carlito Galvez Jr., Chief Implementer and Vaccine Czar, National Task Force Against COVID-19, Asin Secretary Vivencio Dizon, Deputy Chief Implementer, National Task Force. Iyon na po inan maraingon niya na bareta. Mga tugang sa tuyang rollout, mga tugang kang pagbabaksin sa satuya tabi na palibot. O di, maray yan. Di ba? Magayon iyan. Pero ang hapot, may baksin. Alat-alaton ta. Tama-abot tabi yan, ha? Mga tugang na informasyon. Nasa kwan man yan, nasa online man iyan, mga tugang na mga informasyon na iyan. Mga katabang, mga drivers, yan ang mga kasambahay, mga basta sugabos mong kasarabay sa harong. Pag ika nasa A1 ka, frontline workers ka, pag nasa A1 ka, ang gabos na kasarabay mo dyan sa harong, iyan po qualified na tabi na mabakunahan. Susugyan tabi sa direktiba kan sa tuya na gobyerno. Sabi ni Dr. Chris, ikabang nga niya, part ka kang Daddy's Angels. Iwan na nga. Di ba? O sa mga empleyado dyan sa mga clinics, gabos-gabos na, sa bagay, nagka-barakuna na ini. Thank you, Dr. Chris, sa informasyon tungkol dyan. Yan ang pigahalat talaga kan ibang mga healthcare workers, mga tugang na magkaigwaki guidelines para dyan, tanganing mabakunahan na. So, aram mo, alam mo, simple yun bagang logic, na-overlook ini kan ibang mga eksperto dyan sa salud, sa IATF, sa national, immunization. Big priority sa mga healthcare workers na bakunahan. Pag uli sa harong kang healthcare workers, so sa iyang kariba sa harong, dahil bakuna. Bakunado. Bako, di may problema manggiraray sa pag-ulakit sa laog kang harong. Magayong po ining plano ngunyan kan gobyerno, asin na Director Secretary Galvez, mga tugang na, isabay na sa mga miyembros kan pamilya, kan mga healthcare workers. Magayon yan, di ba? Na mabakunahan, tanganin na pag-uli mga tugang kang healthcare worker sa harong. May protection man lamang sa kapamilya niya kontra mga tugang sa virus in case non-health worker na iyan infected tabi nin COVID virus. Bokon, magayon. In the morning. Yes. Henry M. In the morning. O di ba no? Magpabakuna na po. So gusto. Para mo din ang kipiriritan bagayan. Pero pag napikon sa presidente, pag dada kita nagpabakuna, ipapa-aresto da kita. Didakulong kita kaya ng arestohon. Saan ka mukhang iburugtak? Saan ka mukhang iburugtak kung dakulo na arestohon? Salamat po kung sa pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anapot. Thank you. Goodbye. God is good all the time, mabuhay. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami.